Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. On est dans l'émission Clip pou zot, oui. Une émission destinée à créer une playlist des artistes de La Réunion, de l'océan Indien. Des fois même, on va un petit peu plus loin, mais cette semaine, on va rester un petit peu dans la zone océan Indien. Et pour cela, on est accompagné avec, bien entendu, Julie, ke zot i koné. Koman i lé, Julie ? Coucou. Ça va ? Ben, ça va. Hein, et coucou bien, Ibou. Coucou, Ibou, Joujou, Kayou. Ah, d'accord, d'accord. Nous n'allons pas faire la liste aujourd'hui. Non, non, pas la liste aujourd'hui, hein. Mais aujourd'hui, Julie, nou lé osi avèk in mésyé, in gran mésyé de la musique de La Réunion. Tout à fait. Jean-Pascal. Jean-Pascal, du groupe Afatia. Bonjour, Jean-Pascal. Bonjour, ça va bien ? Ça va ? Ça va ? En forme, mon pays, ça va bien. Mon pays, ça va bien, hein. Oui, hein. Et vous l'avez vu que Jean-Pascal, c'est quelqu'un qui adore son pays. Ah oui, tout zafèr, li mèt son péi, La Rényon, anlèr. Sa, nou la bien konpri. Voilà, voilà, ah oui, voilà, sa, hein. Konmsa, sa. É nou profit ke Jean-Pascal lé avèk nou pou fé osi in ti koukou à Doudou. Hein, ah oui. Nou na le droi d'apèl ali Doudou osi. Mais bien sûr. Nathalie Legrand. Ah oui, Nathalie Legrand, mon amour, ma princesse, ma déesse malgachienne. Voilà, voilà, hein, comme Julie, moin la apèl ali Doudou osi, moin. Hein, ma té otorizé. On va s'arrêter là. Par kont, ou di sa, mé la, ben, in kou, néna in fanm la apèl amoin Doudou. Ah. Ouais, la, té pa bon. La, i pas pa. Sété Rokaya, sété Rokaya. Julie, mé té otorizé. Ou té otorizé, la di aou zis sa mèm, hein. Konm di Amir, in ti koukou à Amir, mé lé otorizé. Oui. Voilà. Zis sa mèm osi, hein. Sa kréol, sa. Koukou. Nou koz pa anglé, nou koz pa la lang de Shakespeare, mé anou osi néna in pé de tonalité, la. Sé sa ki shanj la donn. Voilà, voilà, voilà. Yes. Nou lé dan sèt émisyon-la pou kréé in ti playlist pour le plaisir des téléspectateurs de Kanal Austral, celles qui suivent anou sur les réseaux de Zeop, le réseau de SFR, le réseau de Canal Plus, mais aussi sur Internet, hein, bien entendu, que ce soit à La Réunion ou dans l'océan Indien pour la télé, et ensuite dans le monde entier sur le réseau d'Internet, hein. Donc, fé konèt in ti pé la musique de La Réunion, la musique locale. Ah oui. Et c'est pour ça que, Jean-Pascal, sé ou ki la désidé kisa ou sa fé konèt anou zordi, konmsa. Mé in artis pli partikilièrman ke nou va komansé, hein, i apèl Indigo. Oui. Alor. Indigo, Olivier Arras. Oui. Olivier Arras, bon, moin la u la shans de konèt ali, an fin de kont, li lé vni vèr nou, an fin de kont. O débi, Olivier Arras, kan la komansé, li la vni trouv anou sur Saint-Paul, li la di amoin, ékout, amoin èk Doudou, koi, li di amoin, ékout, lé in pé difisil, li konpran pa, banna i pas pa son mizik, é banna i satir son afèr, la di son langaz lé pa bon. Anfin, sété sak li lavé di amoin. Ouais, ouais. É bin, nou la éséy donn ali in pé kouraz, in pé la fors. Dayèr, moin la amenn ali dan in rézidans amoin, ke ma fé dan mon travay, hein, à la prison du Port. Ouais. É sété la promièr foi ke li té vien osi. Ouais, ouais. Donk, ouais, ma fé pèrmèt dékouv azot dot zafèr. É banna lé vni, ma aprann azot kouraz, ma di, ékout, bin, i fo kontinié, sa ti fé lé bien. É li la ékout in pé. Nou la bos in ti pé dan mon studio. É apré, ma vi o fur é a mezir ke li, an tan ke, oui, Indigo, sa va, li komans la èksplozé. Bin, moin té kontan pou li. Ah, ouais, ouais, ouais. Mé voilà, mé moin lé kontan osi de l'avoir, bin, pu avoir donn ali in konsèy, èd ali kan o moman ke li lavé bezoin. Dakor. Voilà, koi. É mé si tout demoun i fé konmsa, li avans. Mé sé pou sa ke lé zartis lé la dopi in pé de tan. Exactement. Lé la pou sa osi, Julie, hein. Oui, nou lé la pou sa. Sé pou éséy de mèt anlèr lézot. Tout à fait. Exactement. Mettre en valeur la tradition réunionnaise. Exactement. Voilà, sé pou sa ke dizé kèlkin dèrnièrman ke dan lé zartis, la poin batay avèk lé zartis, hein, la poin ralé pousé ant lé zartis. Tout demoun isi a La Rényon, an tou ka, i donn la min. Oui, nou donn la min, mé apré, fo pa kroir ke partou nou sa fé, fo pa kroir ke, koman di sa, parske i égzis pa. Ba oui, hein, fo pa Oui, le monde des bisounours, i égzis pa sa, parske le vré, nou va di sa konmsa, mé fo pa, demoun i ékout anou, fo pa kroir pou di ke tout lé zartis i manz dan la min de lot. Non, lé pa sa, mé si in pé i fé konm sak Gédé té antrinn fé la, sak Afatia i fé, i éséy de aport la fors, mé mi pans ke nou va alé dan se sans. Ouais, ouais. Sé sak sa nou propoz, parske défoi, nou na dé zartis La Rényon ke nou koné bokou, mé ke nou voi zamé, é ke kan nou voi, i koz pa in kou, oubien, i ariv osi sa, kroi pa, na tout zafèr, mé nou, lé mizisien, nou, lé zartis konm Afatia, bin, sé sak nou la fé, nou, déza, de véritab avèk l'Indigo, avèk Olivier Arras pèrsonèlman. Nou ékout sa tout de suit. É donk, moin lé kontan. Le morso i apèl African Mada. African Mada. African Mada. African Mada. Ou koné le morso ? African Mada. Oui. Ah bon ? Ah, sa mi... Té, nout zansèt i sort, nout zansèt i sort. I sort, lé bon. Ok, é nou rogard. Olivier Arras. Koman i fé, koman i fé, koman i fé ? African Mada. Ah bon ? Ok, bin nou sava tout de suit alor. Alé, lé parti. Kan ou koné ousa ou sort, ou koné ousa ou sava. Moin lé né La Rényon, ousa nana tout bann nasion té. O, moin la grandi dan maloya, O, moin la grandi dan kabaré. Pou sa zordi mi ador Bondié. Pou sa zordi mi èm Bondié. Oté mon zansèt i sot. Africaine Mada. Eh, gayar moin nana li sot. Africaine Mada. Eh, mon zansèt i sot. Africaine Mada. Eh, zanfan La Rényon li sot. Africaine Mada. Pou moin Bondié, Bondié, la Bondié. Ah, Bondié, Bondié. Africaine Mada. Mon kozé kali sé rényoné. Africaine Mada. Eh, mon zansèt i sot. Africaine Mada. Mon zanfan La Rényon li sot. Africaine Mada. Eh, mon zansèt i sot. Africaine Mada. Bané, bané. Africaine Mada. Eh, mon zansèt i sot. Africaine Mada. Dada bé, mama bé, reni bé. Africaine Mada. Eh, mon zansèt i sot. Africaine Mada. Mon kozé kali sé rényoné. Africaine Mada. Eh, zanfan La Rényon li sot. Africaine Mada. Bané, bané. Africaine Mada. Eh, mon zansèt i sot. Africaine Mada. Mon zanfan La Rényon li sot. Africaine Mada. Koté mon nasion li sot. Africaine Mada. Bato, san bato. Africaine Mada. Bato, san bato. Africaine Mada. Nawé, nawé, nawé. Sa i anport anou. I anport anou loin, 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 loin mèm. Ay, filé. Nou lé toujour la, Jean-Pascal, Julie, nou lé toujour la dan sèt émision Clip pou zot, hein. Super. Clip pou zot, hein. É talèr nou dizé ke Afatia lété la dopi pa mal de tan, hein. An gro, 25 an a pé pré. Afatia, in ti pé plis. In ti pé plis. Afatia, lavantir la komansé an 89, ke nou la rankont anou, épi 30 an, alor, hein. Lalbom, nou la fé an 94. Ouais. É la été, moin, déza, kan ma la fé mon group, ma di, moin, si mi fé lo group, sé parske mi vé alé Bourges. Ouais. Mi vé gagné se konkour é voir si moin lé vréman kapab, ma mizik, d'alé de lot koté. Mé sé sak moin la fé. Moin la fé lalbom 94 é 96. Moin la ranport le Printemps de Bourges. Ouais, donk voilà, le dékolaz la fé konmsa. Ouais, ouais, ouais. Afatia la parti. Donk li fé, voilà, li fé dopi 84, 90, on va dir. Donk la, bin, sa va sur lé 30 an, la, li vien, la, o fur é a mezir, 27 an. É an mèm tan, nout mariaz osi, la, nou fèt, bin, 25 an de mariaz, la, le moi proshin. Ouais, ouais, avèk Doudou, Julie. Au mois prochain, 25 ans de mariage, mon kafrine, mi èspèr ou lé la mèm, alé pa an Frans, rès la mèm La Rényon. Koman nou, si ou lé an Frans, nou va nou fèt an Frans. É Kanal Austral va film sa, va voir sa. Julie, Afatia, in morso ki marsh, la marshé pandan dé zané. Ah, bah oui, ça, c'est justement pour les mauvaises langues, hein. D'accord, ouais, ouais. Fé koz in pé. Fé koz in pé. Voilà. Ouais, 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 ouais. Donc, le morceau s'intitule Mauvaise langue. Mauvaise langue. Mais le vrai titre de la chanson, le vrai titre, c'est Kozman domoun. Kozman domoun. Voilà. Mé ou na rézon, Julie, parske tout le moun, kan i ékout le morso, i di le morso, Mové lang. Mové lang. Bin oui. Parske le morso i komans mové lang. Poukosa ? Parske la di la fé. La kozé. Voilà. Bin, tout de suite, Kozman domoun, sé sa. Kozman domoun, Kozman domoun. Sé sa, Kozman domoun. Alé. Lé bon ? Alé, lé parti. Alor, avèk Kozman domoun. Plato Kayou, Sakala Prod, Saint-Paul, 974, La Réunion. Mové lang, la di la fé. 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 Mové lang, la di Dan mon pansé si mon pasé. Mi kont mé zami si lo bout mon doi. Kan mi kont mé zènmi, sa lé konm lo bou dan mon natir. Si bor trotoir, mon dignité lé san valèr. Si bor trotoir, mon intimité lé dévoilé. Si bor trotoir, mon répitasion lé bien souyé. Si bor trotoir, mon vi privé foutu anlèr. Mové lang la di la fé. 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 Hey, hey, hey. Moin la émé, li lété lib. Zaza Kerbérou, fanm dan boukan, li la émé. Li lé bien jenn, mi rokoné. Konm di lo provèrb, lamour la poin laz. Si bor trotoir, mon dignité lé san valèr. Si bor trotoir, mon intimité lé dévoilé. Si bor trotoir, mon répitasion lé bien souyé. Si bor trotoir, mon vi privé foutu anlèr. Mové lang la di la fé. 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 Hey, hey, hey. Tap amoin, koz pa dési moin. San mon répitasion, san mon fièrté, san mon dignité, san sa, moin lé pir k'in shien. Moin lé pa bouro, moin lé pa koupab. Kozman, kozman, kozman domoun. Mové lang la di la fé. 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 Kozman domoun, Julie. Kozman domoun, Jean-Claude. Néna ankor sa, mèm 30 an apré, néna touzour. Nora touzour. Sa, touzour, mé fo lésé. Mé on diré se morso-la, pa... É ou koné, li lé touzour d'aktualité. Mèm nou la fé sa, bon, mèm avèk lé Zanglé, in ti pé partou, tousa. Alor nou di, bon, La Rényon, mové lang, mové lang. Mé la, partou, sa na poin, ma fé di, oh, na bonpé de shoz isi ke nou kroi ke di, wi, lé lokal, lé lokal, non. Pa lokal. Na poin ras, na poin lang, na poin de, na fé rien sa. Partou lé parèy. Partou i fé sa. Ouais, ouais. É partou, tout, va dir, tout sé lokèr. Si ou na lokèr, lé bon. Ouais. Ou va gingn travèrsé. Kisa dan se monn-la, laba, bann Zanglé i di, mé mové lang, mové lang. Pou sa, sété mouvman. Pou sa, sété mouvman, ouais. Mové lang, mové lang, mové. Mé di, sé mové lang, sa fé rien. Sa bouz, sa pèt, sa... Ah, ouais. An fèt, sé la mizik dèrièr. Voilà. Parske fo dir ke se morso-la, sété in dé promié morso ousa zot la mélanzé le reggae é le maloya. Le maloya. Oui. Sé sa, hein ? Se fameux style. Le remaloya, sé sa ? Le rema. Le rema. Le rema, voilà. Rema. Eh ben, ou koné zafèr. Ah, ben, non, ma voulu mèt le rema pou bien fé la diférans ant sak nou fé é le maloya. Sé pa le maloya. Sé pou sa, si mi té mèt in trik remaloya, non, ma mèt in trik vréman, voilà, sak nou fé, sé pa le maloya, sé le maloya. Ouais, ouais. Le seggae, sé le seggae. Ouais. É sé sak nou fé, sé le tit orizinal, sé le rema, le reggae afro maloya. Voilà, voilà. Par kont, dé morso in pé pli kalm, dé morso dan le love, hein. Yes. Sa, ou la té pa tro, tro, tro out tas de té, sa, non ? Ben la, vien ékout mon album la. Ah. Ou va voir, voilà. Non, mé koman la kréé, ékout, ou lé in konpozitèr, i fo kréé pou lartis, i fo kréé pou moin, sé sak ma la fé osi, an kèk par, ma été dan lonb osi pou mèt sèt artis-la an avan. à Fatia, ma femme, Doudou, parske avan, La Rényon lé in pé difisil, ou gingn pa fé konprann ke na dé moun an avan. Zot i vé touzour inn, zot. Fo inn, inn, inn. Sé pou sa ke sé sak nou la fé. Exactement. Atann, rès la mèm, mi sa trap la. L'homme de l'ombre. Avèk mikro san fil, hein, mi sa shèrsh la. L'homme de l'ombre. L'album s'appelle L'homme de l'ombre. Ouais. T'as vu ça, hein ? L'homme de l'ombre, ma pa mèt a lanvèr, moin la, lé bon. Non, lé bon, la. L'homme de l'ombre, hein. L'homme de l'ombre. L'homme de l'ombre, parske ou la té touzour a larièr de Afatia, ou la ékri tout lé shanson. Oui. É sé bien antandu Nathalie Legrand ki shanté devan. Sé èl ki la ékri. É ou la té touzour dèrièr, é sé moin ki la kréé sèt fizion, ki la kréé sèt mizik-la, ki lé le konpozitèr de sa. Donk, si lé jan néna afèr, i étonn pa zot, bin, anfin, le mové lang i apartien amoin osi. Ouais, ouais. Mé sé konpozitèr é otèr, sé nout déli, sé pou sa, mi pé reprann ali, nou pé travay ali, voilà, koi. Konmsa, lé jan i konpran bien, fo, voilà. É konm mi dizé talèr, ke ou lété pa tré dan le love, sétadir ke mi fézé prèsk in ti kroshé sur, in ti kroshé, in so vèr out album dan lekèl ou na in morso ke ou la repri de Michel Berger, pardon, ki s'appelle Paradis Blanc. Paradis Blanc. Oui. Alor, Paradis Blanc, sa sé in morso ki lé in pé dan le love, sa sé kalm, sé dousman. Bin, moin, mi konsèy aou déza d'alé ékout ali. É kroi amoin, ou va trouv tout suit le sekré dedan. Ouais, ouais. Nou va di, bin, alé voir lalbum. Alé voir lalbum, lé intérésan. Moin la osi, mi vé dir, pou linstan, ma pankor, bon, néna dé jan ki repran dé truk, hein, dé pièces, dé truk de la variété, tout sa. Mé ziska mintnan, moin, ma la ozé, ma la fé se morso, ma la mi dan mon album. É sé, an fin de kont, sé pa in repriz, hein, parske in repriz, fo tout reprann. Ant moin lé konpozitèr, mi koné sé koi, mi rèspèk lé jan, moin lé inskri a la SACEM dopi lontan. É sé de konpozitèr a konpozitèr, sak ma la fé. Donk, ma la fé in adaptasion dan se morso an kréol, an maloya. Sé la promièr foi ke la été fèt, koi. Nou va pa ékouté tout suit se morso de Michel Berger, nou va pa ékouté Paradis Blanc, parske fo ashté lalbum. Parske le klip lé pa fé ankor, hein. Oui. La pa de klip ankor, non, lé pa fé. Mé par kont, nou va rès dan le love. É oui, pou rès dan le love, nou va alé avèk kèlkin. Toulou, voilà, nou va alé avèk Toulou. Toulou, voilà. Hein ? Kèlkin ke Jean-Pascal èm bien. Si, mi èm bien Toulou. Nou la pankor u le tan de, vé dir, d'échanj bokou, bokou, hein. Vé dir, d'èt plis, pou avoir le tan, gingn fé dé shoz ansanm. Non, nou la fine kroiz anou kèlk foi. É moin, Toulou, mi trouv lé bien, mi trouv parske li lé in jenn, li lé parti du séga mèm, li lé parti de la sours avèk son papa. É mi voi ke li lé kèlkin, li la su travèrs le tan, li la su itilizé sak li lavé, son studio, é pouvoir fèr in prodiksion avansé é mèt dé zartis an rout. Sé vréman, mi èm ali pou sak li la fé. Nou la pankor fé dé travay avèk. Poukoi pa ? Mi èmré bien si, sé parske moin, mi di ali, bin, mi invit ali dékouv mon album. Mon album lé osi sur les plateformes, hein. D'ailleurs, i pé voir sur les plateformes osi, i pé trouv tout mon album, LGD du Pascal, L'homme de l'ombre. Épi, bin, nou lé La Rényon, hein, li pé kontak mon album. Alor, nou parl de Toulou, poukoi osi Toulou ? Parske mi èm son travay, mi pans ke kèlkin la réisi. Toulou, sa sosiété de prodiksion i apèl Nirvana Production, é eux, néna in morso i apèl Karma. La poin in ti pé de koz a éfé, in ti relasion ant le karma é le Nirvana ? Je sais pas, je sais pas, parske tout le moun néna in karma. Sé vré ke i pé fèr, tout le moun néna in karma, mé si, moin, si mi trouv ali, na poin de problèm. Moin, mi di aou ke, o kontrèr, moin, mi èmré bien, ouais, travay avèk Toulou. Tonm anou su in projé, in truk konmsa, mé pou linstan, la pankor arivé. É mi pans ke zot i koné pa osi. La, pou linstan, mi voi moin konmsa osi. Ma bezoin, moin lé pa koni osi, voilà. Afatia lé koni. É la, moin antann vréman fé konèt sèt artis-la, LGD, se nouvèl artis ki lé tourné vèr lavenir é ke lé dan le starting block, koi. Mé in pé, pétèt, lé in pé o bilan, mé la, LGD lé dan le starting block. Dakor. Pré a partir, pré a bondir é fé lapèl a Toulou. D'ayèr, mi èm bien son travay. D'ailleurs, écoute le morceau de Toulou tout de suite. Mi èm super le morso, mi èm bien parske li la su transform sa é mèt dé zartis su la rout. Bravo, mon frèr, chapeau. Sé super, sa. Dakor. Très beau travail. Toulou, tout de suite. Le titre, c'est ? Dans le love. Dans le love. Alors, on regarde ça tout de suite. Ouais, oh, yeah. Konm in lanvi i fé plané, konm in léspoir i fé révé, ou lé touzour la, dan fon mon pansé. Mon tèt i shof an plin ivèr, mi trouv pi mon plas si la tèr kan ou lé pa koté moin. I fo ou revien. La vi pou moin na pi koulèr si na poin parfin ton lodèr. Koué mi fout la ? I fo pa mi rès la. Ou la mèt mon vi dan le love, baby. Estèr mon kèr lé désipoz. Zordi, konm in niaz ou la travèrsé. De pasaz, ou té pé pa rèsté. Mi té vé dir aou ankor in ta shoz. In ta sekré ke mi té oz pa dir. Mi noré fé pou ou in sinfoni. Mé ou la parti avèk mon larmoni. Ou la mèt mon vi dan le love, baby. Estèr mon kèr lé désipoz. Zordi, konm in niaz ou la travèrsé. De pasaz, ou té pé pa rèsté. Mi té vé dir aou ankor in ta shoz. In ta sekré ke mi té oz pa dir. Mi noré fé pou ou in sinfoni. Mé ou la parti avèk nout larmoni. Mi té gingn pa dir aou rien. Rien pou reproshé, ou lété parfé devan mon dé zié. Défoi té tro bo pou èt vré, défoi té tro fo pou de vré. Mi koné mèm pi, kar moin lé pèrdi. La vi in tourman infini, i ral aou tipa tipa. In pé par laba é lézot par isi. Ou la mèt mon vi dan le love, baby. Estèr mon kèr lé désipoz. Zordi, konm in niaz ou la travèrsé. De pasaz, ou té pé pa rèsté. Mi té vé dir aou ankor in ta shoz. In ta sekré ke mi té oz pa dir. Mi noré fé pou ou in sinfoni. Mé ou la parti avèk nout larmoni. O gran zamé moin noré di k'in zour la maladi noré sépar nou. Zamé. Oté mon doudou, non, sa zamé. Mon rèv la ni koshmar, mon limièr la ni fénoir. Kan mi pans aou, la mi devien fou. Tout sèt té partazé, zordi li lé gravé dan in koin mon kèr. Rienk ou mèm, ou lété mon bonèr. Ou la mèt mon vi dan le love, baby. Estèr mon kèr lé désipoz. Zordi, konm in niaz ou la travèrsé. De pasaz, ou té pé pa rèsté. Mi té vé dir aou ankor in ta shoz. In ta sekré ke mi té oz pa dir. Mi noré fé pou ou in sinfoni. Mé ou la parti avèk nout larmoni. Ou la mèt mon vi dan le love, dan le love. Ou la mèt mon vi dan le love, baby. Ou la mèt mon vi dan le love, dan le love. Ou la mèt mon vi dan le love, baby. Té, mé sa i fé lontan shanson la, mèm té shant sa, mé na moniman la. Bin la, nou la fine retourné, zot antann shant na moniman, zot la. Bien sir, parske sé in afèr ke lé, sé in gramoun lé sérié. Sa remont é fé pans amoin a, té, na moniman mèm, bin. Yeah, na moniman. Yeah, na moniman, moin si wawa, yeah, na moniman. Mi gingn pa bien shant son langaz, mé sé in gramoun ke mi èm. Mé moin la zamé konpri ke dan se morso-la, té parl moniman. Moin non pli. Mé moin, mi té èm zis lé parol, mi té éséy konprann, mé sé vré ke lé tèlman rapid ke du kou, nou na du mal a... Kan li parl de moniman, gramoun lélé, in, parske nou la fine koné pa si di moniman dedan. Moniman, bin, na moniman. Na moniman. Na moniman. Oui, mi di, mé mi sipoz ke kan li di na moniman, la, li fé référans a dé gran pèrsone. In ti pé konm ou diré, sèt pèrsone-la, sé in dinozor. Oui. In, é lé in ti pé konparé a in moniman, puiske lé grandioz, lé gran, sof ke lé dinozor n'égzis pli, lé moniman lé la, i travèrs le tan, i rès la, na rienk tranbleman de tèr ki anlèv lé moniman. Oui. Gramoun lélé, in. Oui. É ou lé in adèp d'in instriman de mizik ke gramoun lélé, obligatoirman, kan i zoué, néna avèk li, sé le roulèr. Exactement. In ? É sé se roulèr-la ki la fé ke ou la èm le maloya, oubien sé le maloya ki la fé èm aou le roulèr ? Sé le roulèr. Esplik anou sa. Sé l'instriman. Sé l'instriman ki la touzour été in, konm di, voilà, on va dir in mine lor, in trézor. Pou moin, in afèr ki la touzour atir amoin. É bin, sa sé in afèr ki arètra zamé, in, an moin. Donk, li lé la. Bin, dayèr, bin, défoi, konm mi di aou, Doudou, défoi, li di amoin, té, bin, sa, dizon, lé konm in métrès, ou voi. Parske partou, partou sa mi sava, sé mon roulèr. Ouais, ouais. É voilà, sé pou sa ke mi rèspèk. Épi moin, moin lé osi in adèp, moin la été osi, kèlkin, moin la été formé osi, bin, par lé zansien, par lé gramoun. Donk, bin, roulèr, mi rèspèk sa. Ouais, ouais. É Julie, ou koné ke roulèr, sé in dé sèl instriman ki fé vib le kèr. Voilà. Toujour. Sa i fé vib le kèr. É moin, mi di vréman ke, vréman, roulèr néna ankor bonpé pou aprann anou. Moin lé in défansèr dé roulèr konm dot. Dan le mond antié, mi fé sa. Moin té kontan, dèrnié foi, ma fé sa pou bann ponpié an Frans, ma fé sa pou tout demoun. Mi fé konprann azot, oui. Lé jan i èm parske mi fé konprann azot ke, voilà, avèk sèt instriman-la, li lé in instriman, mé li ariv a parl avèk nou, li ariv a, atravèr nou, li koz. Ah ouais. Ouais. Voilà. Li asov le péi, mé non sèlman li asov le péi, mé té, bin, li lé infini dan la mizik, tousa. Ah, bin ouais. Alor, Jean-Pascal, zis pou Julie ke bien konprann la mizik, dan la mizik, ou na dé not grav é dé not égu, in. Exactement. Alor, kan kèlkin i zoué du roulèr konm Jean-Pascal, oui, mi na vréman linprésion ke li lé toujour in ti pé basis sur le koté, n'est-ce pas ? Pourquoi ? Bin, bien sûr. Parske sa i rès dan le grav. Ah. In, sa i rès dan le grav. Exactement. Parske, mé mi savé pa, moin, ke ou té ariv a fèr. Épi talèr, kan nou la zoué in ti morso konmsa, mi voi, olié de zoué de la gitar, ou pran lé kord d'an o, ou préfèr fèr la bas. Donk, oui, ma di, se boug-la, la, sé normal, sé in vré boug ki gingn zoué roulèr é i èm la bas, i èm lé not grav. Dakor. In ? Voilà, voilà. Sé pou sa ke Gramoun Lélé, oui, li, dan son morso, sa voi osi lé grav, li. Si, sa voi. Sa voi lé grav, in ? Sa voi lé asé grav, mé moin, mi pans, moin, sé plis la profondèr de sa voi ke mi antann. Ah ouais. É mi èm bien sèt artis-la parske mi pans ke parmi tout lé zot Zarbotan, lé vré ke néna bonpé, mé moin, sé plis ali ke le préféré pou moin. Tout à fait. Parmi tout lé Zarbotan, pou moin, sé li le préféré parske li la su vréman amenn sa fami, amenn in tribi dan in afèr. Ouais. Apré, bon, défoi, lé difisil tenir. D'ailleurs, kan i parl de sa fami, i parl de tribi, défoi, lé difisil osi tenir le flanbo dèrièr osi. Fo pa kroir tout lé doné gagné d'avans, konm si in lak la tèr, la fini, tout sa gagn le bien. Non, sa sé in mizik, sé de l'art. I fo travay tou lé zour, i fo la nouri, i fo ke le kèr lé bon, i fo ke li avans. É se gramoun-la, ma la vi ali fé vréman pou son fami, pou sé zanfan, pou La Rényon, koi. Mèm li té atèr, in foi, mi rapèl, nou té a Bourges, kan dan nout tourné, li té avèk nou, é ma vi li té atèr, li té gingn pi, li té gingn pi mont si podiom. Lé gout la mont si li, tousala. Ah, li sé gingn la gout, alor. Madam té oblizé, sa, li la domann in ti pé masaz, in ti pé, madam la éséy afèr ali. É ma vi malgré tou, bin, an mèm tan, mé agout li té atèr, mé banna la éséy afèr ali, mé li la lévé, li la parti fé konsèr mèm. Dakor. Nou regard tout de suite, hein ? Voilà, sé in vré, sé in gèrié, koi. Gramoun Lélé, Na Monuman. Na Monuman. Anfin, nou koné pa, eskiz anou si sé vréman le tit de la shanson, hein. É l'onèr de zoué a in sèrvis kabaré ke li la fé, ma zoué pou li. Ah, bin, sé in bo souvnir, hein. É moin lé kontan. Sa, sé vréman in ansien, sa. Alé, bon. Bin, nou va fé anou plézir a ékout in ti kou Gramoun Lélé tout de suite, hein. Gramoun Lélé. Sa vien noir par laba dan l'Est. Alé, tout de suite. Azout lo gitar, Tawé. Tawana milambo marere. Maman Dinoza, Dinoza, Dinoza. Maman Dinoza marere. Maman Dinoza, Dinoza, Dinoza. Azulu tawane, tawana milambo malele. Maman Dinoza, Dinoza, Dinoza. Maman Dinoza malele. Maman Dinoza, Dinoza, Dinoza. Azulu tawane, tawana milambo marere. Maman Dinoza, Dinoza, Dinoza. Maman Dinoza marere. Maman Dinoza, Dinoza, Dinoza. Azulu tawane, tawana milambo malele. Maman Dinoza, Dinoza, Dinoza. Maman Dinoza malele. Maman Dinoza, Dinoza, Dinoza. Ébin, nou lé la, nou lé revni, nou lé revni apré Gramoun Lélé. Jean-Pascal, nou rès dan se maloya in ti pé mélanzé, hein, puiske ou, se tip de mizik, sé in maloya mélanzé avèk du reggae, mé nou la koni bonpé de maloya mélanzé avèk du séga osi, Julie, hein, avèk dernièrman in trio ki apèl Ségaël, hein. Ah oui, é Paël. Paël. Paël, épi Bruno du group Apollonia, ki la fabriké in mizik osi ki apèl Kout Zok, séga maloya. Super shanson, hein, voilà, voilà, voilà. Lé pa mal ditou. Mé zot, le group Afadia, zot la mélanzé le reggae é le maloya, na bien dé zané de sela, hein, bien dé zané de sela. É dan sèt périod-la, lavé osi kèlkin ke té kotoi in ti pé tout lé zartis, té la dopi lontan, sé le group Ziskakan. Hein ? Oui, Gilbert Pougnard. Gilbert Pougnard. D'ailleurs, ma la kroiz ali la pa lontan, la, yèr. Ouais, ouais, ouais. Yèr, avan-yèr, nou la zoué ansanm la. Ouais, ouais. Anfin, nou la pa zoué in mèm konsèr, mé shakinn apré lot, koi, hein. Ouais. Donk, Gilbert Pougnard, voilà, Ziskakan, sé osi in dé pilié, hein, ki la fé. Épi, moin, anfin, néna li, néna dot osi, hein, mi vé dir. Le shoi, lé fé la, mé ma shoizi Ziskakan parske, voilà, sé kèlkin ki la gingn travèrs le tan. Ouais. Li la sort dopi avan mèm, ziska zordi. É poukoi li osi ? Parske li la su travay sa mizik, li la su vréman mèt dé klavié, dé zaranzèr, in maloya li la su vréman in pé éléktrik. Voilà, li la su fé sa é sé sa ke la pli amoin. Éléktrik avèk maloya. Sé sa ke mi èm osi, mèm Ti Fok, tousa, mèm lé album ke banna i fé, tousa, mi èm bien. Sé sa la donn amoin le gou de fèr. É dopi ke la komansé avèk, koman i di sa, Carrousel, tout lé group an fizion, koman, Ziskakan, bin la, pou moin, sé la mizik lokal la komansé a travay avèk lé zaranzman d'èkstérièr, koi. Épi Ziskakan la su osi, pandan in moman doné, lié la mizik de La Rényon, sa mizik ali, avèk dé zinstriman de l'Inde. Tout à fait, tout à fait. É ou koné, Ziskakan, sé le promié ke la komans mèt tanbour malbar, tousa la, fé ni bann tanbour sakré, tousa la. Apré, la pri in anplèr. Ouais. Mé Ziskakan, mi rapèl, Stade de l'Est, ma parti voir, sété 20 an Ziskakan. É bin, sété la, li té fé ni lé tanbour sakré, li té dan tan la, ou té gingn pa voir tousa la konmsa. Sété le promié ke la ozé osi, ouais. Donk, konm nou di ali, nou kont touzour si li, larg pa nou, tonton, é in ankourazman, la sé, ouais. Ouais, ouais, pa bezoin pou di koman zot sa fé. Kèlkepar osi, bann tonton la, mi fé onèr azot osi pou di azot ke, bin, zot lé ankor la, é zot i gingn fé ankor dé shoz. Bien sûr. Pa pou di konmsa la, i fo ke i sa fé produi tèl moun, mé in ankourazman, in kou d'zié, in kou d'kèr, in kou d'afèr, oui, té, ton afèr lé bon, mèt ansanm. Sa osi, sé donn la fors, é sé sak Afatia i mont osi, épi donn osi la leson a tout le moun. Voilà. É bin, bien, mé le kèr. Zordi, nou fé in ti omaz la a Gilbert Pougnard avèk sèt shanson Bato Fou. Voilà. Bato Fou, hein, in shanson ke la marké dé zéspri osi isi a La Rényon. Hein, mi diré mèm pa in shanson, in poézi. Poukoi Bato Fou ? Poézi, tout à fait. Voilà, poukoi Bato Fou ? Pou montré ke souvan, la mizik, li lé super, li. Ouais. Mé pou nou, lé trè difisil a fèr, fo pa kroir, hein. Ouais, ouais. Lé trè difisil a fèr viv ali. Défoi, nou zoué dan dé kondision, défoi, nou zoué pou rien, défoi, nou zoué gingn kou d'zok. Mé si nou fé pa sa, le bann morso i égzis pa. Ouais, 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 ouais. Hein. Tel un bateau ivre dans une mer déchaînée, hein, la navigation poursuit jusqu'à sa destinée. D'accord. Bien invanté, moin, sa la, tout de suite. Pa mal. Oui, mé sé super, sa. Oté sur le vif konmsa, la, hein. Ah bon, ékout, nou va invant ankor in ot poèm talèr. Nou va ékout tout de suite Ziskakan avèk son morso Bato Fou. Voilà. Bato Fou, mon frèr, La Rényon. Otoé marmay, banna la fine parfé sak toultan zot té promé. La sèl vin sa kano malèr, épi sa vin kosto an mor, kèr la komans trèn anou ziska la Frans. Oh la Frans, oh la Frans, oh la Frans, oh la Frans. Na poin lontan sa la démaré, mé solman ti dousman, lo tan i vien pli fré. In zour la nèj va komans tonbé, nou na konèt doulèr, na konèt soufrans kan nout péi so kosté sanm la Frans. Oh la Frans, oh la Frans, oh la Frans, oh la Frans. Mon péi bato fou, ousa banna i ral anou. Mon péi bato fou, ousa banna i ral anou. Mon péi bato fou, ousa banna i ral anou. Pié d'boi, péi fré, plas an plas i désid pousé. Isi laba, gouyav de Frans, i sharz la kas la bransh, i sharz la kas la bransh. Oh la Frans, oh la Frans, oh la Frans, oh la Frans, oh la Frans. Mon péi bato fou, ousa banna i ral anou. Mon péi bato fou, ousa banna i ral anou. Mon péi bato fou, ousa banna i ral anou. Avan nou la débarké, banna la di, i fo ni dèf nout shové, ni éklèrsi nout po. Pou bann patron gro blan, la pa tro anuiyé. Pou la Frans, pou la Frans, pou la Frans, pou la Frans, pou la Frans. Mon péi bato fou, ousa banna i ral anou. Mon péi bato fou, ousa banna i ral anou. Mon péi bato fou, ousa banna i ral anou. Agèt dèrièr nou, agèt, agèt, lo sab lé an san, la mèr lé rouz. Oh, lo san la rasine volkan, i fé vnir la mèr rouz. Oh, lo san la rasine volkan, i fé vnir la mèr rouz. Oh, lo san la rasine volkan, i fé vnir la mèr rouz. Mon péi bato fou, ousa banna i ral anou. Mon péi bato fou, ousa banna i ral anou. Mon péi bato fou, ousa banna i ral anou. Mon péi bato fou. Ében, nou rovoila, nou lé la, anfin, nou ariv a la fin. Ce bateau arrive à destination. Ah oui, le bateau est arrivé à bon port. Au bon port, hein, n'est-ce pas, Jean-Pascal ? Ah, sa, kan tou, voyaz kan fé. Voyaz kan tou. É la mèr mové, la mèr mové, la mèr mové. É lo bato i boi, i devien fou apré, Non, mé lé super, hein. Nou pas in bon moman la, lé super, fransman, moin lé kontan, lé agréab é zot i pran lo tan vréman d'ékout in artis, sé bien, sé super. Mé sé ou ki fé la programasion zordi, hein, Julie ? Oui. Toute la programmation d'aujourd'hui, c'est Jean-Pascal qui a décidé de toute sa programmation. Tout à fait. Voilà. Fo kroir sé dé jan ke li èm bien. Ah, mais c'est de belles chansons aussi, hein. Ouais, ouais, ouais. Li na bon gou. Ah, ben, ékout, hein, c'est un artiste, hein. Merci. C'est un artiste, hein. Merci. Nou va finir par out dernié morso, hein, out dernié clip osi. An nouvo, on va dire. É kèl klip ! Surprise. Nouvo, sé myé, hein, nouvo. Parske dernié, kan la pik, hein. Ah bon, non, le nouvo, sé bien. Nouvoté. De la litanie des clips. Bien sûr. Ke la fé. Kas lékip. Karma, le morso. Ah, Karma. Parole, là, la litanie des clips. La litanie des clips, j'aime bien. C'est bien, la litanie des clips. Mais bien sûr, bien trouvé, hein. Quelle belle prière. Alors, hein ? Quelle belle prière, c'est bien. Une litanie, c'est un petit peu l'équivalence de égrener, c'est-à-dire un après l'autre. Oui, tout à fait. Un après l'autre. C'est des titres qui s'enchaînent les uns après les autres. C'est des titres qui viennent, qui viennent. C'est une discographie en or. Dis-moi, qu'égrène-t-on ? Des prières. Ah. Hein ? Bon. Et c'est pour ça que le chapelet est inventé. Des œuvres. Enfin, juste pour la petite anecdote. Oui, pour la petite parenthèse, pour la petite anecdote. Voilà. Voilà. Ne nous éloignons pas. Mais nous restons toujours dans ce côté un petit peu religieux et non ostentatoire qu'est le karma. Le karma, tout à fait. Le karma. Exactement. Hein, ça, c'est au dernier, bien, excusez-moi. Le dernier bébé. Le clip qui vient de sortir. Le nouveau, le top, le top, qui vient de sortir. Le petit dernier, le petit bébé, le petit dernier. Karma, karma. Karma, c'est pour dire quoi ? Le karma, c'est pour lutter contre les attentats, lutter contre la violence dans le monde entier. Mi pans ke La Rényon zordi, i fo nou plas anou dan le mond. Fo nou arèt di ke, ouais, nou, vré nou lé oséan Indien, lé vré nou, mé nou lé dan le mond. Ouais. Nou lé dan le mond. Zordi, koman i di, oui, réyoné partou, i gingn mont laba, laba, parske nou lé dan le mond zordi, nou lé pi in ti nafèr la. Nous sommes connectés. É sé sak mi vé montré, sé sa. Sé ke mintnan, i fo vir anou, vir sa. Sé ke nou va réyoné é zordi, voilà, par se karma-la, sé in mésaz de soufrans, mé souvan, in artis, i tir touzour lé shoz, bin, dan la soufrans, dan la tolérans, anfin, je veux dire, dan le kontrint, dan loprésyon. Dan la détrès, dan la pèn. Dan loprésyon, lartis i tir bonpé de shoz. É pli partikilièrman de sèt shanson-la, ou la tir sa dan lé atantan du Bataclan, hein, du Bataclan. É oui, nou fé référans osi zordi, é apré, bon, sa sé le ti kou de, sa sé le ti kou de zafèr, apré, ou koné, voilà, sak nou antann viv, hein. É dan sèt shanson-la, ou dizé ke kan dé atantan, kan dé zan, dé pèrsone viennent s'attaquer directement à la musique, hein, à l'art en général, é bin, sé pèrsone-la, hein, zot i savé pa, zot, ke sa i ariv azot sa, zot té sur sèn an trin de shanté, sété in pé zot karma. Mais c'est aussi une atteinte à la liberté d'expression. Dizon ke banna sur sèn, bin, zot la shanté, mé plito le piblik, tout demoun, sa la, banna la gagné. Ouais, ouais. Sé le piblik, tout sa la, épi pou dir aou ke voilà, ou koné pa de karma, konm in fé i di aou, ou viv la, ou koné pa, demin matin, sé pa kosa, ou va gingn aksidan, ou, i di aou, voilà, sé le karma. É le karma, bin, i fo i pansé avan, i fo pa i pansé apré. Apré, sé fini, mon frèr. Une fois que c'est fait, c'est fait, tu vois. Sé pou sa mi di, voilà, pran le kèr, sé le karma. C'est-à-dire que, voilà, mé i fo montré osi une façon de vivre aujourd'hui. C'est vrai que aujourd'hui, dans la vie, il y a beaucoup de façons, il y a beaucoup de manières de causer, de dire. Mé moin, mi éséy fé konprann ke, voilà, allons directement au bon causement du cœur. É ke si nou okip anou, si nou éséy amélior anou, sé nout karma ke nou va amélioré. D'accord. É si nou fé sa, bin, mi pans ke nou sera, mi di pa ke nou sera épargné par tout le monde, mé omoin La Rényon, nou va pa dir ke oui, zamé i ariv pa nou sa, nou lé loin de tout, nou lé bon, tout sa la. Ok. Zamé. Sé karma. Parske ou koné pa, out madam i dor, tout sa, ou koné pa son karma demin matin. Bien sûr. Pourtan i yèm ali, pourtan ou respir le mèm zafèr ke li, pourtan ou lé avèk, pourtan momon, fami, i koné pa. Karma, shakinn na son karma. Ah ouais. É sé sak mi di, voilà. Sorti d'ot album dernièrman, hein. É karma lé la. É mon karma, mi éspèr ke sa va donn amoin in bon karma. Sa va donn amoin. En tout cas, merci beaucoup. Mi tien à remercier à tous les gens qui ont participé au clip, au tournage, les gens qui ont répondu présent. Beaucoup de personnes, il y avait des gens qui étaient en voyage de Lyon, en France, et Nantes, partout. In ta demoun la ni. Ouais. Donk, moin té kontan, ma fé in gran piknik pou sa, in gran piknik de la paix. Ou la, ma la fé sa, bin, déza, à Belmaine Saint-Paul, Belmaine Pavé, salut azot, à toute l'association Belmaine Pavé. C'est un super endroit, un chemin des esclaves. Donk, ma la fé la. Merci à tout le monde la participé. D'accord. Ke la gingn fé mon production la avèk, bin, John Vidéo ki, Digitex ki la fé mon truc. É voilà, bin, mi éspèr ke tout demoun va venir partager ce message-là. D'accord. Karma, sé mon nouvo, sé mon nouvo la. Sé l'album L'Homme de l'Ombre. Alé rodé, lé sur YouTube. Alé gardé, alé apprécier. Exclusivement ce soir sur Kanal Austral. Voilà, voilà. Dès maintenant, quoi. Dès ke mi rant ladan la, di amoin, dès ke maintenant la, karma lé la. Lé parti. En tout cas, merci beaucoup, hein, Jean-Pascal, hein, merci. Groupe Afatia. Merci, Julie. Merci, Jean-Claude. Nous retrouve la prochaine fois. Bien sûr. Merci à Kanal Austral ki, konm i di, i répon toujour prézan é i fé plézir sa. Kan ou tap in port, i rouv. Ok, i fé plézir le kèr, quoi. Apré, ou koné sèt port, lé pa pou di ke ou sa gingn la vi ke sa. Mé omoin, ou gingn in parti de bonèr, ou avans. Voilà, exactement. É sak ou fé lé vré. É apré, Et après, c'est diffusé par ta télé. Ben, notre musique est diffusée. Donc, merci vraiment, mon frère. Merci beaucoup. Correct, ça. Allez, nous nous retrouvons la prochaine fois dans une nouvelle émission Clip pou zot. Nou fini tout de suite avec ce clip de LGDJ, Pascal, Karma. Karma. Oubli pa marmay, l'album vient de sortir. L'album vient de sortir. Allez, rodez partout. Et nous retrouvons la prochaine fois dans une nouvelle émission. Allez, nous retrouvons. Bisous, bye bye. Allez, bye bye. Ciao. Ciao. Sakala Prod. Mi koz langaz, ti koz dé langaz. Mi koz troi langaz, langaz mon nasion. Mi koz langaz, ti koz dé langaz. Mi koz troi langaz, langaz la rézon. Langaz lamour lé pou touzour. Langaz mantèr i fé pèr. Langaz la bonm i fé la tonm. Langaz atanta nou vé pa. Mi koz langaz, ti koz dé langaz. Mi koz troi langaz, langaz la rézon. Sakala Prod. Mé lo pa mayé, mé lo pa mayé, mé lo pa mayé. Ah, shit. Hey, yeah. Kay Timothée, ah, mé lo fanm la, mé lo fanm mayé. Aïe, mé lo fanm mayé. Yakout sa. Nan in péi koz tout kalité kozman, tout kalité langaz. Mé sa, mé sa. Mé moin mi koz pa dan la lang de Shakespeare. Mé mi di azot, nou koz nou kozman lo kèr, nou koz nou kozman sinsèr. Aïe! Langaz lamour lé pou touzour. Langaz mantèr i fé pèr. Langaz la bonm i fé la tonm. Langaz atanta nou vé pa. Mi koz langaz, ti koz dé langaz. Mi koz troi langaz, langaz mon nasion. Mi koz langaz, ti koz dé langaz. Mi koz troi langaz, langaz la rézon. Mi koz langaz, ti koz dé langaz. Mi koz troi langaz, langaz mon nasion. Mi koz, ti koz, mi koz, ti koz, mi koz. Yeah, yeah, yeah. Mi koz langaz.